Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. September ni 8 tlawngkai ni khat zan lam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu CDF Kanpetlet in Kanpetlet peng kilhimnak ding hrang mipi hnenah bomnak an dil. Zuru in thurel tlangnak nei dingin an sawm. Mizoram ah raltlan Chin nu pakhat motorcycle in a pa that. Ṭhalpau dothlengnak kum 4 lenglo sungah ralhrang ralkap 60,000 lenglo an thi. Helicopter telin raldonak vanzam 20 an siatsuah thei. Kanbalu peng ah ralhrang pasarih an thi ih meithal zun nga an long ngah. KNU in kem an la, Puanphiu peng ah ralhrang 19 an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. CDF Kanpetlet in Kanpetlet peng kilhimnak ding hrang mipi hnenah bomnak an dil. Chin ramkulh thlanglam Kanpetlet peng sungah Kawl ralhrang in hrilawknak an tuah theinak ding hrangah hmunram hon nor an tum ruangah Kanpetlet peng zaten kan kilhim theinak ding hrang meithal cerek 20,000 bom kan ṭul, tiah CB sungtel CDF Kanpetlet in mipi hnenah bomnak an dil thu tuini ah an than. Mipi in bomnak le kan veng hnen rualpi ṭha pawl ih in bomnak thawngin Chin ramkulh thlanglam ih um Cindui khuapi cu a liamcia 2024 April ni 29 ah khan Kawl ralhrang kut sung ihsin kan la fel ngah thei. Cuih tlunah Kanpetlet peng sung ih umhmun khuar Kawl ralhrang pawl khal CDF Kanpetlet in kan luhcilh ih kan kulh thluh ruangah 2024 December ni 22 ah khan Kawl ralhrang pawl in Kanpetlet peng an suahsan thluh ruangah Kanpetlet peng le Cindui khuapi cu zalennak an ngah zo. Tu hi ralhrang commission in hrilawknak lem an tuah tummi hlawhtling thei dingin an sunzomi pawl lakkir sal an tum vekin CDF Kanpetlet in kan humhalmi hmunram sung khalah hong luh an tum ve ih in hon naih tuk thlang. Curuangah dothlengnak sualtu mipi pawl in thlatinten nan khawlmi sumpai in siseh, nei le sia in siseh, in bawm cio hram uh. Kannih mipi ralkap pawl khal in kan nunnak thisen le thlanhri thawn kan hmunram kan humhim ve ding. CDF Kanpetlet ṭuanvo neitu pawl le ramleng ih um hruaitu pawl cu tonawknak kan nei zo ih Kanpetlet peng zaten kan kilhim theinak ding le kan humhim theinak ding ahcun meithal cerek 20,000 kan ṭul ruangah mipi in nan kut in rak san hram uh tiin zaangfah kan lo dil a si, tiah CB sungtel CDF Kanpetlet cun an thusuahmi sungah an tarlang. Zuru in thurel tlangnak nei dingin an sawm. Mizoram hrambun Zo Reunification Organization in IMC, CDF Mara le CC, INCC palai pawl cu Mara thu thawn pehpar aw in thurel tlangnak nei dingin an sawm a si. Zuru lam in Mizoram ih Mara mipum tamnak Chapi khua ah September ni 11 ih tonawk an duh thu an sim. An sawmmi palai pawl cun sahimnak ruangah Mara ram Lobu khua ah thurel tlangnak neih an duh thu le a ni bikhiah hi September ni 18 an duh thu an rel ve. MDF le CDF Mara CC kah-awknak hi thlakhat lenglo a si thlang ih thi le hlo le hriamtuar khal ziangmawzat an um thu theih a si. CDF Mara le CC kuttang pawl hi CB sungtel a simi MDF ṭantu pawl hringhrotu le kaikhittu pawl an si. MDF le CDF Mara CC kah-awknak ruangah Mara mipi khal in harsatnak a phunphun an ton phah. Mah le mah kah-awknak ruangah Mesakau tlang, La-au khua, Khipilu khua, Ngaphaipi A le Ngaphaipi B khua ihsin raltlan an tam deuhdeuh thlang. Khuami pawl hin ralbuai ruangah tlanglote an tuah thei lo ih tuikum hrang ei ding hman an nei mumal nawn lo ding. Ramdang ih um fale nei lo pawl hi an harsa hleice ih Mara hmunram ah hin ralkap sanlai hnakin an harsa sawn, tiah khuami pawl in an sim. Mizoram ah raltlan Chin nu pakhat motorcycle in a pa that. India ram Mizoram ramkulh Sihhmui khua ah raltlan ih um Chin nu pakhat cu mani September ni 7 zan nazi 9 le minit 30 hrawngah motorcycle in a pa ngah ih a nunnak cemcih tiin buaipitu pawl in an sim. Zan nazi 9 le minit 30 hrawngah khan khawmṭiak a tlung ih an inn hmai ih a din lai ah Mizoram mi minung pahnih in motorcycle in an run pa ngah. Hmakhatte ah a thaw cemcih. Bike mawngtu hi zu a ri tuk ih a phurtak pa khal a ri tuk ve. An pahnih in palik in an kai zo ih kem ah an hreng lai. Ziangtin hmalak an tum ti cu kan thei hrih lo. Nunnak liamtu cu Chin ramkulh Matupi peng Tinglong khuami Pi San ih kum 55 a si ih ralhrang in rampi thuneihnak an lon kum 2021 ihsin Mizoram ah a fapa pathum thawn raltlan ih um an si, tiah thuhla theitu in a sim. Ṭhalpau dothlengnak kum 4 lenglo sungah ralhrang ralkap 60,000 lenglo an thi. Helicopter telin raldonak vanzam 20 an siatsuah thei. NUG cozah lam in Kawl ralhrang an donak thuhla thuthang cu manisun ah mipi an theihter. An thusuahmi sungah cun kum 4 lenglo sung Kawl ralhrang an donak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin 60,000 lenglo an thi ih 87,000 lenglo in hriamhma an tuar thu report an suah a si. 2021 ihsin 2025 August thla tiang Kawl ralhrang le an kuthnuai pawl in tlunvan raldonak an tuahmi le an mithahnak pawl ruangah mawhsualnak nei lo mipi menmen 13,000 lenglo an thi ih 16,000 lenglo in hriamhma an tuar. Cuih tlunah mipi menmen 48,000 lenglo an kai ih Chin ramkulh telin Myanmar ram sung hmun tinkim ih um pengpi 77 sungah khua 2,775 ihsin umnak inn 30,000 lenglo an nawk kang zo. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon hnu ihsin mipi pawl parah nitin ralkap dan an buar ih mipi menmen an that. Cun rampi ramkhel le sumdonnak pawl khal an siatsuah ṭheh a si. A liamcia July thla sungah khan ralthuam rinsan in rampi thuneihnak longtu ralkap kawngsil cun ralhrang commission tiah an hmin an thleng thei ko nain ralkap dan an buar ih ralhrang vekin an cangvai dan pawl cu an thup thei cuang lo a si. NUG cun ralkap uknak ṭha lo siatsuah ṭheh in an politic cemter kan tum ih dothlengnak kan ṭheh tiang mipi pawl thawn kutkai aw in le dothlengnak hriamkai pawl thawn hmunkhat te ah pehzom in kan zuam vivo ding a si, tiah NUG cozah humhimnak zung cun an thusuahmi sungah an tarlang. Kanbalu peng ah ralhrang pasarih an thi ih meithal zun nga an long ngah. Sakai ramṭhen Kanbalu peng Wattu khua ihsin Kabu khua lamah hmunram thlingthlai vak Kawl ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in an rak kap ih Kawl ralhrang minung pasarih an thih tlunah meithal zun nga an long ngah, tiah Yiu peng Pa Ka Pha ṭuanvo neitu in a sim. Tuihni September ni 8 zinglam nazi 6 le minit 30 hrawngah khan Kanbalu peng Wattu khua ihsin Kabu khua lamah hmunram thlingthlai vak Kawl ralhrang le Biusawṭhi cawrawi mipum 17 rual cu Wattu khua le Kabu khua karlak an thlen zawngah mipi ralkap pawl in an rak kap. Hi do-awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung pasarih an thi ih Kawl ralhrang kut sung ihsin kabai meithal zun hnih, MA1 meithal zun khat, G3 meithal zun khat le Piangchaw meithal zun khat pawl an long ngah. Do-awknak an ṭheh in tualsung hriamkai pawl cu thi le hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Hi raldonak cu Kanbalu peng Pa Ka Pha, Yiu peng Pa Ka Pha le Taze peng Pa Ka Pha pawl ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Cutivek thotho in Sakai ramṭhen Depayin peng khalah vanzam in an thlaksakmi ralsin pawl ra sartu Kawl ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in an rak kap ih ralhrang pathum an thi, tiah Aphyuyawng PDF ṭuanvo neitu in a sim. September ni 7 zanlam nazi 5 hrawngah Kanpia khua le Depayin khuapi karlak ih um Letṭan hmuh lo sungah vanzam in an thlaksakmi ralsin pawl ra sartu Kawl ralhrang mipum 20 rual pawl cu mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kap. Kap hnih kah awknak nazi 1 lenglo an rei ih Kawl ralhrang lam ihsin minung pathum an thih tlunah hriamhma ngah khal an tam. Kawl ralhrang pawl an do ṭheh in mipi ralkap pawl cu thi le hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal, tiah ṭuanvo neitu in a sim. KNU in kem an la, Puanphiu peng ah ralhrang 19 an thi. Tanintai ramṭhen Palaw peng Thamin Masa khua ih umhmun khuar Kawl ralhrang kem cu KNLA le an ṭuanpi pawl in an sim ih an laksak ngah thei, tiah KNU in mipi an theihter. Tuihni September ni 8 zinglam nazi 7 hrawngah Palaw peng Thamin Masa khua ih umhmun khuar ralkap kawngsil ih Khalaya 280, Amata 309 battalion le number 12 training tlawng ih Kawl ralhrang mipum 40 rual cu KNLA le an ṭuanpi pawl in an sim ih an laksak ngah thei. Kawl ralhrang kut sung ihsin meithal zun khat, cerek pawl le ralkap thilri pawl khal an long ngah. Hi raldonak cu KNLA Brigade 4 hnuai ih KNDO Battalion 7, Company 2, Company 5, KNLA Special Battalion, Palaw PDF le tualsung hriamkai pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. Makui ramṭhen Puanphiu peng ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in ṭum hnih an rak do ih minung 19 an thi, tiah Puanphiu peng Pakapha ṭuanvo neitu in a sim. September ni 6 ah khan Puanphiu hrambun ralhrang battalion ihsin ralhrang le Biusawṭhi cawhrawi mipum 30 rual lai in hmunram an rak nor ih Cuangkungci khua ah ṭanhmun an rak khuar. Cutawk ihsin Made khualu lam ih hmunram an rak nor lai ah mipi ralkap pawl thawn an kap aw ih ralhrang pali an thi. Zanlam nazi 4 hrawng khalah Mezali palik kem ihsin ralhrang ralkap 80 rual lai cu Made khua phungki tlawng ah ṭanhmun khuar dingin an ra ih mipi ralkap pawl thawn an kap aw sal. Doawknak sungah Kawl ralhrang lam an tuarnak tuk ih dungsipi an tlan lai ah mipi ralkap pawl in bom an rak puah bet. Cutin bom an puah hnuah minit 30 hrawng an kap aw sal ih Kawl ralhrang lam ihsin minung 14 an thi. Hriamhma ngah khal an tam tuk ih mithi an pung bet lai thei. Hriamhma ngah pawl hi mina phurhnak mawtaw in an phur ih kan nemhnget thei lo. Doawknak ṭum hnih sungah minung 19 an thi, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Hi raldonak cu Puanphiu peng Pakapha, Puanphiu peng local PDF le Minbu pengkulh Pakapha pawl ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.